Vai noa ra te tai, taʻata tāna tautai. Vai noa ra te fenua, taʻata tāna faʻaʻapu. Māʻohi ē, ʻaore hoʻi ʻore. E pohe i te poʻia. I te mau mahana atoʻa tē haere mai nei ʻo Nadia e tōna hoa i roto i tā rāua faʻaʻapu, nō te ʻatuʻatu i te mau māʻa i tanuhia e tō rāua rima itoito. Mau tāʻu ʻohipa i ʻō nei, terā hoʻi ʻohipa ʻīkara, faʻaʻapu, taro, tanuraʻa i te taro, ʻūmara, te ueʻa hautuā, te maiʻa. E māʻa nātura teie i mātauhia tō tātou mau tupuna, e tae roa mai teie nei, terā ia i fau ʻia faʻaʻere paʻi te hiroʻa, tō tātou hiroʻa mua. I teie mahana, ʻua fānaʻo ia rāua i te tauturu nō roto mai te hau fenua, piʻihia ʻīkara. Faʻanahoraʻa teie nō te tautururaʻa i te feiā faʻaʻapu ʻia haʻamata i tā rātou ʻōpuaraʻa ʻohipa. ʻO tā rāua atoʻa ia e ʻoaʻoa nei i teie mahana. E, nehenehe e parau ʻoaʻoa, tē vai ra te moni ʻāvaʻe. Bon, e nehenehe mea faʻahiahia roa atoʻa, bon, nā ʻoe rā ia e hānavaʻi atu. E te hoa e tāpeʻa ʻoe, terā mau māʻa tā ʻoe e tanu ra, muri iho nei rā e tāpeʻa hoʻi ʻoe. ʻA taʻa noa atu i teie tauturu mai roto mai i teie faʻanahoraʻa piʻihia ʻīkara, ʻua fānaʻo atoʻa rāua i te tauturu nō roto mai i te ʻoire nō Taputapuātea. I roto ānei i te faʻaineineraʻa nō teie nei vavau, hau aʻe rātou ʻua tanu ai i te māʻa. Fānaʻo ia mātou, haʻamāuruuru atoʻa mātou tō mātou tāvana ʻoire ia Thomas Moutame. Tē vai ra te mau mea tāna e tauturu mai ia mātou, tē vai ra terā mea tūtae moa, tē vai ra terā mea compost, e tē vai atoʻa ra terā mau drap haere mai tāmā tā mātou mau vāhi. Māuruuru roa ia, terā ia te mau faʻanahoraʻa. ʻUa fānaʻo mai ʻo Nadia e tōna hoa i teie tāpū fenua mai roto mai te ʻoire nō Taputapuātea. Teie rā, noa atu ā te fifi e fārereihia nei e rāua, tē tūtava nei i roto i tā rāua ʻohipa. E vāhi fifi i ʻō nei i roto tāʻu faʻaʻapu i te rāua te repo. E parau ra paʻi terā mau rūʻau e vari ʻāraia. Bon, tē vai ra hoʻi e topa riʻi moral mea ʻeiaha ra, i fau hoʻi e haere mua. Taui ʻimi ʻahu ʻoe te vāhi, tanu ʻoe tā ʻoe māʻa. Ia, i teie nei repo ʻāraia, noa atu e tuʻuhia te compost nō te haʻamaitaʻi i teie repo i te tupu? ʻAita au e tāmata atu ra, e tāmata ra, e tāmata. Mea au hiʻo, e tupu hoʻi, mea i tā ʻoe raveraʻa atoʻa, te pape, fau ʻia navaʻi te pape, nō te mea te compost, mea ahu ʻōna. Mea ahu ʻōna. ʻIa tanu ʻoe, ʻānoʻi ra ʻoe ia te vari, e reira, ʻia oti tanu, pīpī. Manumanu tē vai ra hoʻi ia. Mea, ʻaita e rāveʻa nō teie nei, te pē, napa. ʻUa tēpū atoʻa mai te ʻoire nō Taputapuātea i te hōʻē taureʻa, e iva anaʻe i te pae o te faʻaʻapu, nō te tautururaʻa i roto i tā rātou ʻohipa. I te pae nei, nō te mau rāʻau e pāmuhia nei, nō te tīnai i te mau manumanu, nā reira atoʻa te mau faʻanahoraʻa atoʻa e tano, nō te maitaʻi o te faʻaʻapu.